23 tarigo khobor sahoro lungwi tongkha hinwi. Hwnkhe luka lungrungya abo to saimanya. Borok khe lungmani sahoro. 23 tarigo ta. Hwnkhe 23 tarigo lungmani sahorkha hwnkhe borok sao mwtai chakdi chakdi hinwi sahoro. Hwnkhe mwtai chakha chwng, mwtai chakhe ai aro aro mwtai rok naikha, ochai rok thangkha. Hwnkhe borok hwnkhe chwng mwtai rok rwkha, mwtai rok rwmani se mwtai rwnani hinwi budbar dino 3 tarigo chwng thangkha mwtai rwnani hinwi. Hwnkhe mwtai rwna hinwi thangmani se lama deksiko bwswk mondola deksiko aswk borok sao. Eko srok sidi hinwi. Hwnkhe aphuru thik hwnkhe kabui phaikha nogo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tini hwnkhe borok ta. Ani kormo hwnkhe ani bwsani thangnani lama bo nango, ang bo nango, ani ama babu, ani bwkrajwk bwkra ta, bong bo thangnani lama nango. Ang kwtao ani chwrai 7 bosor, August o se 7 bosor kanai hwnkhe, abono ang ani kormo hwnkhe omo hai khe ani bwsani life ni bagwi bo nango, ani life ni bagwi bo nango, ani bwkrajwk life ni bagwi bo nango. Chwng tini jotono kha khamlaijak, chwng Tipra Sengkrak Motha hinwi chwng phailaikha. Chwng jotono saimano, norok jotono saimano chini takhuk okra chini Tiprasa dophani sengkrak late Habaldar Bijoy Debbarma bo chini songsarno yakarwi thangkha. Hinkhe bini battalion hinkhe 207 Field Artillery Regiment ni. Hinkhe chwng bini o jagao kaisa program ba chwng bono lamsokmani panda chwng khailaikha. Hinkhe tabuk jotono pailaiya kwnwi chwng borokno bwskango, bongni bwskangni samungo chwng bisi khlai maya phano chwng je mansak borokno chubalainani ba bongni bwskang samungo kisa swk phano heleng wngthok hinwi chini Tipra Sengkrak Mothani torof se chwng borokno 20,000 rang yapharkha. Hinkhe chwng jotono kha khamwi tongo, kha khamwi tong phano chini kha khamani loge loge chwng jotono saimano bini, bono chwng bini thangthai ba chwng bono mungsa khlai manliya. Hai phano chini je Sengkrak Mothani torof se chwng je mamani ba chwng je kha tongmani je mamani chwng ma khlaikha. Hinkhe chini baki Tiprasa Sengkrak Mothani joto takhuk okra sengkrak songno bo belaino hambai. Norokni chubachu tai norokni hamjakma tongwino chwng oro sokphaio chini takhuk okra sengkrak late Habaldar Bijoy Jamatia bini nukhungo. Chwng tini late Habaldar Bijoy Debbarmani nukhungo chwng phai mankha, chwng bono paithakni bini bidai chwng rilai mankha, oboni yagulo chwng tabuk achukjak. Chwng bebak chubamani bisingtwi chwng bono chwng chubachu rok yapharlaikha chini cashier, chini Tiprasa Mothani cashier Mithun Debbarma, bini bisingtwi bini ma-pha tei bini logisong no chwng yapharlaikha. Akhai teibo belai khe hambai chini Tiprasa Sengkrak Motha rokno. Chwng obo hai khaino je chwng kaisa tei kaisano chwng choyatwi khlaiwi chubalainani, choyatwi khlaino chwng hamjakma bai tei khairokma bai khe chwng kaisa tei kaisano kwrwi rokno bo tei chini mothani bebak adong rokno bo chwng obo hai khlaino pal baksa khe hamjaklaiwi khairoklaiwi chwng bwskango kubuio chwng aguk mannani. Aswkno hambai.